Оперӑпа балет театрӗнче паян 60-мӗш сезон пуҫланчӗ. Вӑл фестивальсемпе тата ҫӗнӗлӗхсемпе пуян пулӗ. Ҫӗнӗ тапхӑра вырӑс опери концертпа уҫрӗҫ. Вӑл тӗнче шайӗнчи чи лайӑх оперӑри артистсемпе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑк солистсен пултарулӑхне хак пама пулӗ. Яланхи пекех театрта фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗнче опера фестивалӗ. Вӑл «Патша хӗрӗ» премьерӑпа пуҫланӗ. Ҫак спектакль валли 300 яхӑн костюм ҫӗлеме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре Михаил Глинка хайланӑ Русланпа Людмилӑн сыпӑкӗсем пӗрремӗш хут янрӗҫ. Ҫавӑн пекех куракана балет фестивалӗ савӑнтарӗ. Чӑваш юрри-кӗввин уявӗ тӗлне вара ятарлӑ спектакль хатӗрлеҫҫӗ. Пӗчӗк куракансем валли те парне пур. Театр репертуарӗнчи чи лайӑх музыка спектаклӗсене пӗр фестивальте курма пулать. «Сире валли ачасем» ятлӑскер авӑн уйӑхӗнче иртӗ.